Dit heart by Fryslân en dan moatte we, dat is it ek wurdich om dat te organisearjen, om dy jild yn te stekken. En dan fyn ik it prachtich dat we hjoed sa mear as 100 bemanningsleden binne dy't allegear nei Eastermar komme om te silen. It is in hartstikke leuke dei. It binne allegear silers, it is eigentlik altyd moai waar en it is hiel gesellich. Yn Eastermar is it preamsylwykein. Der wurde ferskate wedstriden holden mei as doel winne. Der binne twa ferskillende kategoryen dy't meidogge. De boerepreammen, nije preammen. Dus we ha in lytse 20 sylboaten op it wetter. Twa dagen lang, fiif wedstriden en it giet foar it echie. En oer in pear wike ha sile se ek noch yn Terherne. Noch in kear in âlde kear wer in Brits. Oant ein fan it jier is wurdt it klassemint opmakke. Mar wy ha hjoed hjir yn Eastermar de primeur. It binne gjin gewoane boaten dy't meidogge. In âlde Fryske tradysje dy't neffens Brouwer behâlden wurde moat. Ja, de boerepream en allegear makke sa krekt nei de oarloch foar de boeren dy't yn it leechlân wennen. Hè? Terkaple, Terherne, der wienen gjin diken, der wienen wol fearten. Dus elke boer hie wol in pream. No, dêr farre der hjoed ek in stik of 12 fan mei. En letter ha guon minsken dy preammen neimakke. In nij model, dat neame se nije preammen. En beide klassen sjogge we hjoed op it wetter. It is gewoan hartstikke moai, al dy preammen op 'e Burgumermar. Dat hawwe we hjir net safolle. En dat is gewoan in hiel prachtich moai gesicht. It is fan jong tot âld wat op dy preammen fart. Yn septimber komt de grutte winner derút, mar foar de winners fan dit wykein wurdt ek goed soarge. De earste, twadde, tredde priis ha se fan de nije sylpream en fan de âlde pream. En de earste priis is 100 euro, twadde 75 en de tredde 50. We ha noch even wat fleskes Bearenburch, want dat heart wol by skippers. Dus we tinke goed om de skippers. En oft Brouwer sels ek in favoryt hat? Ik kom út Eastermar. Der docht in Eastermarder skipper mei. Mar nee, ik gun it se allegear. Der sjochst der wol in pear dy't echt hartstikke goed sile. Eelke Dykstra, ek in skûtsjeskipper. Niet te verslaan, sa goed sylt hy. Dêr kin ik fan genietsje.